Mông anai ƀing ta či hmư̆ găn boh hiăp Ơi Adai hmâo čih amăng hră Mathiơ, črăn 10, jơlan 32 truh kơ 33. Tui anŭn, hlơi pô pơhaih tơlơi ñu đaŏ kơ Kâo ƀơi anăp mơnuih, kar kaĭ mơ̆n Kâo či pơhaih pô anŭn ƀơi anăp Ama Kâo amăng adai mơ̆n. Samơ̆ hlơi pô hơngah Kâo ƀơi anăp ƀing mơnuih, kar kaĭ mơ̆n Kâo či hơngah pô anŭn ƀơi anăp Ama Kâo amăng adai. Sa rai ta dŏ be̱r. Blung hlâo kâo pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ, bơni hơơč kơ Ơi Adai ƀing ta. Kơkuh kơ sang anŏ ding kơna Ơi Adai, anŭn yă Misen, yăm mơguah anai hmâo ƀuh ƀô̆ mơta, kiăng kơ kơkuh pơpŭ hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta. Kơkuh kơ pô čih hră sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta, laih anŭn amăng anŭn hmâo ƀing djru bruă, jing tha sang Ơi Adai prŏng ƀing ta. Kơkuh kơ abih bang ƀing djru đaŏ. Ta bơni kơ Ơi Adai, yăm mơguah anai, Ơi Adai hmâo pha brơi kơ ƀing ta sa tơlơi mơyun, anŭn yơh jing jan prŏng, jan yơh jing ngă brơi rơ̆ ơn brơi kơ ƀing ta. Ƀing ta hmâo hmư̆ laih kâo hmâo đŏk găn brơi ƀing ta amăng hră Mathiơ črăn 10, mă mơ̆ng jơlan 32 truh kơ 33 anai. Anai jing boh hiăp kâo khăp biă mă. Đŏk ten amăng anai, ƀing ta či ƀuh ñu dua tơlơi hiăp yom. Pơhaih ƀôdah ƀing ta hơngah. Kâo kiăng kơ tơña kơ tơ̆ng krah sang Ơi Adai ƀing ta. Ta hluh hiư̆m pă kơ boh hiăp pơhaih, boh hiăp pơhaih hăng hơngah anai. Hmâo kah amăng tơlơi hơdip ƀing ta hơngah hĭ anăn Khua Yang Yêsu. Yua hơget kâo laĭ kâo khăp kơ boh hiăp anai? Kâo kiăng ră biă tơlơi hơdip kâo pô. Hlak kâo dŏ hrăm amăng sang hrăm yua trường âm nhạc anŭn. Klih yua ngă gơyut gơyâo hăng ayŏng adơi ƀing Yuan. Ƀơi mông gơmơi nao mơñum kơphê amăng sang quán anŭn. Hling hlang, yua kơ amăng ƀang gơmơi anŭn hmâo hĭ rup Khua Yang Yêsu. Tui anŭn yơh sa čô gơyut ñu tơña kâo. Ñu laĭ: Ơ mơi, ih đaŏ ƀĭ? Ñu laĭ, ñu tơña kâo, ih đaŏ ƀĭ? Anai, rup Yêsu anai. Ñu laĭ kâo reh biă mă kơ ƀing đaŏ. Kâo ƀu kiăng kơ ngă gơyut gơyâo hăng gơñu ôh. Samơ̆ ƀơi mông anŭn kâo tự nhiên ñu ngă brơi ta mặc cảm yua kơ ta đaŏ. Kâo mlâo ƀơi mông anŭn tăm yơh kâo hơngah. Kâo laĭ kâo ƀu đaŏ ôh. Truh kơ sa hrơi, kâo hmâo đŏk găn kơ hră boh hiăp anai. Hlơi pô pơhaih ñu đaŏ kơ Kâo ƀơi anăp mơnuih, kar kaĭ mơ̆n Kâo či pơhaih pô anŭn ƀơi anăp Ama Kâo mơ̆ng adai. Kơđai glaĭ, hlơi pô hơngah Kâo, hiư̆m pă Khua Yêsu laĭ, Kâo či hơngah pô anŭn ƀơi anăp Ama Kâo. Tơlơi hiăp anai ñu ngă ruă pran jua kâo pô. Lăng ƀuh glaĭ, mưn glaĭ, kâo hmâo hơngah laih Khua Yang Yêsu. Kâo čon ŭt, kâo blĕ ia mơta, kâo rơkâo tơlơi pap mơ̆ng Ơi Adai. Kâo đaŏ sĭt amăng rĭm čô ƀing ta, năng ai ƀing ta ƀu djai ôh, ƀing ta hơngah lui anăn Khua Yang Yêsu amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Găn kơ boh hiăp anai mơ̆n, ƀing ta či pơhrăm hmâo dua tơlơi. Tui hăng kâo tơlơi hrăm ƀing ta hmâo ƀuh laih ƀơi anăp ƀing ta. Pơhaih Khua Yang, ƀôdah hơngah Khua Yang. Ta či nao kơ dua mơta anai. Ta nao kơ mrô sa, pơhaih Khua Yang. Ƀôdah pơhaih anăn Khua Yang. Amăng hră Mathiơ črăn 16, jơlan 13 truh kơ 16 tơdang ta đŏk. Khua Yang Yêsu hmâo tơña kơ ƀing ding kơna Ñu: Ƀing mơnuih pơkŏn gơñu laĭ Kâo jing hlơi? Ƀing ding kơna Khua Yang Yêsu laĭ glaĭ hiư̆m pă? Hmâo mơnuih ñu laĭ: Ih jing Yôhan ngă ƀaptem. Pô pơkŏn laĭ hiư̆m pă? Ih jing Êli. Laih dơ̆ng pô pơkŏn dơ̆ng laĭ: Ih jing Yêrêmi. Ƀôdah pô laĭ lui hlâo pô anai, ƀôdah pô laĭ lui hlâo pô adih. Khua Yang Yêsu wơ̆t glaĭ tơña kơ ƀing ding kơna dơ̆ng: Bơ ƀing gih, ƀing gih laĭ Kâo jing hlơi? Ƀing ding kơna Khua Yang Yêsu laĭ glaĭ hiư̆m pă? Amăng ƀing ding kơna anŭn hmâo sa čô, anŭn jing ơi Pêtrôs, hmâo laĭ glaĭ: Ih jing Yang Krist, Ană Ơi Adai hơdip hlŏng lar. Pêtrôs kiăng laĭ amăng anai. Pêtrôs kiăng kơ pơhaih Khua Yang Yêsu jing Ơi Adai, jing mơyang tal dua, ƀôdah jing Pô Pơklaih. Khua Yang Yêsu jing Khua Yang kâo. Amăng anai ƀing ta ră nao kơ nhân vật pơhaih anăn Khua Yang Yêsu brơi kơ mơnuih pơkŏn. Ơi Philip hmâo pơthâo brơi kơ Nathanael Khua Yang Yêsu jing Mêsi dŏ amăng plei Nazaret. Tơlơi anŭn yơh Nathanael hmâo tơlơi hiăp tui anai. Ñu laĭ: Hmâo mơ̆n hă tơlơi hiam tơbiă rai mơ̆ng plei Nazaret hă? Giŏng kơ anŭn, Khua Yang Yêsu bưp Nathanael. Tơlơi anai kâo ƀu kiăng ră lu ôh, yua kơ ƀing ta leng kơ thâo laih. Khua Yang Yêsu bưp Nathanael. Khua Yang Yêsu laĭ: Hlâo kơ Philip bưp ih, Kâo ƀuh ih dŏ ƀơi phŭn kơyâo, phŭn hra laih. Nathanael ƀơi mơ̆ng anŭn tăm pơhaih Khua Yang Yêsu hiư̆m pă: Ơ Nai, Ih sĭt jing Ană Ơi Adai. Ih jing pơtao Yuđa. Kiăng laĭ, Ih jing Pô Pơklaih. Ih jing Ơi Adai sĭt. Tơlơi nhân vật tal dua dơ̆ng, anŭn ta ră nao kơ yă Mathê. Mathê hmâo anăn ñu Lazarơ djai laih, arăng pioh ñu ƀơi sat anŭn truh kơ pă hrơi laih. Dŏ amăng ataih, ƀâo brŭ laih drơi jăn kơ ayŏng Mathê anai. Kâo kiăng kơ sang rai ƀing ta đĭ lăng ƀuh amăng anai. Khua Yang Yêsu laĭ: Kâo jing tơlơi hơdip glaĭ, laih tơlơi hơdip. Khua Yang Yêsu pơhiăp kơ tơlơi anai. Ƀu djơ̆ ôh, hlak anŭn Lazarơ hmâo hơdip glaĭ laih. Amăng boh hiăp hmâo laĭ laih, mơ̆ng ataih arăng ƀâo brŭ yua kơ pă hrơi laih. Drơi jăn Lazarơ hlak dŏ amăng sat đôč. Anŭn yơh Khua Yang Yêsu pơhiăp hăng Mathê: Kâo jing tơlơi hơdip glaĭ, laih tơlơi hơdip. Ih đaŏ ƀĭ tơlơi anai? Mathê ăt laĭ glaĭ: Ơ Khua, djơ̆. Kâo đaŏ Ih jing Yang Krist, Ih jing Ơi Adai, Ih jing Pô Mơyang khŏm trŭn lŏn tơnah anai. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai. Amăng hră 1 Yôhan črăn 4, črăn 15 hmâo čih tui anai: Hlơi pô pơhaih Khua Yang Yêsu jing Ană Ơi Adai, Ơi Adai dŏ amăng ñu, laih anŭn ñu dŏ amăng Ơi Adai. Laih dơ̆ng amăng hră Rôm črăn 10, črăn 9 truh kơ črăn 10. Anai jing sa tơlơi pơhiăp yom biă mă hmâo čih tui anai dơ̆ng: Yua kơ tơdah amăng bah ih pơhaih Yêsu jing Ơi Adai, laih anŭn pran jua đaŏ kơ tơlơi Ơi Adai hmâo hơdip glaĭ Ñu mơ̆ng tơlơi djai, ih či klaih yơh. Yua kơ hăng pran jua đaŏ ƀing ta dưi hmâo tơlơi yap tơpă, laih anŭn hăng amăng bah pơhaih ƀing ta dưi hmâo tơlơi pơklaih. Hlơi pơhaih anăn Yêsu, hlơi pơhaih Yêsu jing Yang Krist, jing Ană Ơi Adai, jing Ơi Adai sĭt, Khua Yang Yêsu či pơhaih pô anŭn ñu jing Ană Ơi Adai. Sang Ơi Adai ƀing ta kiăng kơ hơdơr kơ tơlơi anai. Amăng abih bang rĭm čô ƀing ta anai, hlơi ƀing ta pơhaih Yêsu jing Ană Ơi Adai, jing Pô Pơklaih, jing Mơyang tal dua, Khua Yang Yêsu pơhaih ƀing ta ƀơi anăp Ơi Adai Ama. Luk črăn 12, črăn 8 hmâo čih: Kâo laĭ kơ ƀing gih, hlơi pô pơhaih Kâo ƀơi anăp arăng, Ană Mơnuih ăt či pơhaih ñu ƀơi anăp ling jang Ơi Adai. Ană Mơnuih anai kiăng laĭ kơ Khua Yang Yêsu. Sang Ơi Adai ƀing ta kiăng kơ lăng ƀuh ten mơ̆ng anai dơ̆ng. Hmâo sa jơlan pơkŏn, Khua Yang Yêsu hmâo laĭ: Kâo či pơhaih ƀing gih ƀơi anăp Ama Kâo. Bơ mơ̆ng anai dơ̆ng, Kâo či pơhaih ƀơi anăp ling jang Ơi Adai. Ñu hmâo dua tơlơi pơhiăp ñu phara. Kiăng ƀing ta lăng ten mơ̆ng anai. Yua hơget mơ̆ng anai ră nao kơ ling jang Ơi Adai? Yua kơ amăng hrơi hnal tuč, hlơi ƀing ta dŏ amăng lŏn tơnah anai, ƀing ta pơhaih anăn Yêsu brơi kơ mơnuih jum dar ƀing ta. Ñu jing Pô Mơyang, Ñu jing Ơi Adai, Ñu jing Ană Ơi Adai. Khua Yang Yêsu či pơhaih ƀing ta ƀơi anăp ƀing ling jang. Yua hơget? Yua kơ ƀing ling jang, trách nhiệm ñu hiư̆m pă, či pơkah pha mơnuih tơpă hăng mơnuih soh sat. Bruă anŭn jing bruă kơ ƀing ling jang Ơi Adai. Tơdang ƀing ta lŏm kơ Khua Yang Yêsu, Khua Yang Yêsu či, tơlơi hiăp Yuan lĕ bảo lãnh brơi ƀing ta. Anai jing ƀing mơnuih lŏm kơ Kâo, ƀing mơnuih hmâo tŭ mă anăn Kâo ngă khua tơlơi hơdip ñu, ƀing mơnuih hmâo đaŏ Kâo. Ñu jing Ană Ơi Adai. Ling jang či mă ƀing ta pioh hăng gah. Bơ kơ pô hlơi hơngah lui, ling jang Ơi Adai či pioh ñu gah phara. Hmâo sa sŏp hră, hmâo čih glaĭ lu ƀing anăn hmâo tŭ tơlơi djai yua kơ anăn Khua Yang Yêsu. Samơ̆ sa amăng dôm ƀing nhân vật anŭn, kâo đŏk găn, kâo cảm động hloh abih bang. Hmâo sa čô anăn ñu Pô Phêtrê. Pô Phêtrê anăn ñu, sa čô đah kơmơi. Arăng mă ñu amăng rơnŭk ñu đế quốc La Mã ngă sat. Klih yua đah kơmơi anai, tơlơi hơdip ñu nanao pơhaih Khua Yang Yêsu, gơ̆ng jơlan anăn Khua Yang Yêsu. Anŭn yơh arăng mă ñu. Amăng rơnŭk anŭn krip bip biă mă hlơi ră ruai anăn Khua Yang Yêsu tŭ tơlơi djai. Arăng tử hình ñu. Klih yua kơ pô đah kơmơi anai hmâo sa čô ană, ană ñu arăng iâu bị tàn tật dơ̆ng, hmâo tơlơi ruă, ƀu thâo tŭ pô ñu rơbat, ƀôdah huă asơi pô ñu ôh. Khŏm hmâo arăng djru. Anŭn yơh arăng pap kơ pô đah kơmơi anai. Ƀing arăng iâu kơnuk kơna anŭn, ñu nao bưp kơ pô ama đah kơmơi anai. Ñu kiăng kơ pơđur pô ama đah kơmơi anai. Đur glaĭ kơ pô ană ñu jing Pô Phêtrê anŭn. Ñu laĭ ih lĕ pơthâo pơ ană ih wă. Lui pơhaih anăn Yang Yêsu, gơmơi či pap brơi ñu, gơmơi ƀu hmâo djai ñu ôh. Anŭn yơh pô ama ñu anai, ñu pi ană ñu ƀơi tơngan, ñu nao pơ ană đah kơmơi ñu. Hăng laĭ, ñu laĭ: Ơ mŏ, ih hmâo pơhaih anăn Yêsu. Anŭn jing sa tơlơi hiam. Ră anai arăng mă ih laih. Ƀiă kơnh arăng či pơdjai ih. Ih lăng ană ih anai, ƀơi tơngan ama anai. Djơ̆ mơ̆ ih kiăng kơ rong ba tơnap biă mă? Ta ƀuh tơlơi hiăp anai sa yơh tơlơi ấn tượng amăng anŭn. Rŏ dah ñu geh, rŏ dah ñu djơ̆. Samơ̆ pô Phêtrê ñu laĭ glaĭ kơ ama ñu sa tơlơi pơhiăp yom biă mă. Kâo kiăng ƀing ta để ý kơ tơlơi anai, kiăng ƀing ta ƀu wơr ôh boh hiăp anai. Pô Phêtrê ñu pơtô ƀơi sa gơnam. Kâo hmâo pơtô, ñu pơtô amăng gŏ huă asơi. Ñu tơña ama ñu: Ơ ama, anŭn jing gơnam hơget? Ama ñu laĭ: Anŭn jing gŏ. Ñu laĭ: Djơ̆ laih. Sa boh gŏ ta ƀu thâo anăn ñu jing thâo ôh. Sa boh gŏ ta ƀu thâo anăn ñu jing mơ̆ng huă asơi ôh. Gŏ jing gŏ yơh. Kâo jing ană Ơi Adai. Kâo jing mơnuih lŏm kơ Khua Yang Yêsu. Kâo khŏm pơhaih kâo jing ană Ơi Adai sĭt. Pơhaih anăn Khua Yang Yêsu, hnal tuč ñu pô anai tŭ tơlơi djai. Bơni kơ Ơi Adai. Hmâo lu mơnuih sẵn sàng tŭ tơlơi djai yua kơ anăn Khua Yang Yêsu. Hmâo sa čô ding kơna Ơi Adai, ñu arăng iâu mục sư viện trưởng Viện Thánh Kinh Thần Học gah Hội Liên Hiệp. Anăn ñu Watchman Nee. Hlơi ƀing ta hmâo đŏk găn laih kơ bài viết ñu Nếp sống bình thường Cơ Đốc nhân anŭn. Ƀing ta đŏk, ƀing ta ấn tượng biă mă kơ anăn anai. Ding kơna Ơi Adai anai, ñu arăng ăt mă ñu mơ̆n, arăng pioh ñu ƀơi sang mơnă. Kâo khăp biă mă sa tơlơi hiăp ñu hmâo laĭ tui anai: Dŏ tum jơlah, dŏ pơhaih anăn Khua Yang. Arăng khă ñu, arăng ƀu brơi ñu pơhaih anăn Khua Yang Yêsu ôh, samơ̆ pô anai hiư̆m pă? Arăng laĭ ñu hiư̆m pă, tơdang ih dŏ pơhaih anăn Khua Yang Yêsu, gơmơi či kăp lơi, ƀôdah krĕ lơi jơlah ih. Pô anai ƀu huĭ ôh, kơnơ̆ng ră ruai, ră ruai. Truh kơ arăng kăp hĭ jơlah ñu, laih anŭn pô ding kơna anai ñu hmâo wơ̆t glaĭ plei hiam Ơi Adai. Amăng rơnŭk, tơlơi hiăp Yuan laĭ thế kỷ thứ 17 anŭn, kâo hmâo đŏk găn kơ tài liệu đôč. Amăng čar Mi, hmâo sa tơlơi pơrâo prŏng amăng sa boh trường học, trường đại học Harvard anŭn. Anai yơh jing trường học, trường đại học nổi tiếng. Sinh viên pă tơbiă mơ̆ng sang hrăm anai leng kơ rơgơi. Sa tơlơi yom, sa tơlơi pơrâo amăng anŭn hiư̆m pă? Hmâo khoảng 52% ƀing sinh viên ra trường hmâo pơyơr tơlơi hơdip ñu jing ding kơna Ơi Adai. Hmâo pơyơr tơlơi hơdip ñu jing ƀing giáo sĩ, pơyơr tơlơi hơdip ñu jing ƀing ră ruai tơlơi phrâo hiam Ơi Adai. Tơlơi anŭn yơh Ơi Adai hmâo pha tơlơi mơyŭn yom biă mă trường đại học Harvard anai. Pơhaih Khua Yang Yêsu. Hiăp ră nao kơ Khua Yang Yêsu, amăng anŭn ñu bao hàm dua mơta tơlơi hiăp hăng bruă ngă ƀing ta. 1 Timôthê črăn 6 črăn 12. Ơi Pôl hmâo laĭ hăng học trò ñu jing Timôthê: Ih hmâo pơhaih hiam klă ƀơi anăp lu mơnuih ngă gơ̆ng jơlan. Ơi Pêtrôs hmâo xác nhận glaĭ Timôthê hmâo ngă gơ̆ng jơlan sa bruă yom găn mơ̆ng tơlơi hơdip Timôthê pô. Hmâo sa nhân vật tơ̆ng, sa čô anăn ñu Henry Stanley. Ñu jing nhà vô thần amăng čar Anh. Pô anai ñu nanao pơkơdơ̆ng glaĭ Ơi Adai. Samơ̆ hmâo sa hrơi hling hlang biă mă. Ƀu thâo krăn yua hơget ôh, ñu cảm động. Ñu kiăng kơ nao pơ čar Phi Châu adih. Kiăng kơ hơdip hrŏm hơbĭt hăng sa čô ding kơna Ơi Adai hlak dŏ mă bruă pơ anŭn. Anăn ñu David Livingstone. Tơdang ƀing ta đŏk amăng báo chí tơlơi pơhiam ƀing ta hmâo kơ anăn ƀing anai. David Livingstone ñu jing sa čô mơnuih khăp Ơi Adai biă mă. Hơdip ră ruai tơlơi phrâo hiam brơi kơ ƀing mơnuih arăng iâu Mi Jŭ gah Phi Châu adih. Samơ̆ pô anai, pô Henry anai, ñu lui abih bang tơlơi ñu hmâo. Laih anŭn nao pơ anih tơnap tap hrup anŭn. Ñu dŏ hrŏm hơbĭt hăng pô Livingstone anai truh kơ 3 blan. Pô anai ñu laĭ: Kâo wơ̆t glaĭ đaŏ kơ anăn Khua Yang Yêsu. Ƀu djơ̆ yua kơ mơ̆ng tơlơi ngă gơ̆ng jơlan Livingstone ôh. Tơlơi anŭn ƀu ngă thuyết phục kâo ôh. Samơ̆ yua mơ̆ng tơlơi hơdip pô anŭn. Ñu laĭ kâo ƀuh ƀô̆ mơta ñu kâo hling hlang biă mă. Rơhai hŏng. Bŏ blai tơlơi khăp tơlơi pap. Yua kơ pô anai ñu khăp kơ ƀing Mi Jŭ anŭn, Mi Tăm anŭn. Ƀing mơnuih Mi Tăm anŭn ƀu hmâo quan hệ hăng hơget ôh hăng ñu. Samơ̆ ñu lui sang anŏ ñu khăp kơ ƀing mơnuih anŭn. Dŏ jĕ hăng gơñu. Ñu cảm thông hăng ƀing gơñu. Klih kơ bruă anŭn mơ̆n, mă bruă pran jua pô Henry anai, tŭ mă anăn Khua Yang Yêsu. Ngă gơ̆ng, pơhaih anăn Khua Yang Yêsu găn mơ̆ng tơlơi hơdip pô ƀing ta. Kâo kiăng ră kơ sa tơlơi dơ̆ng, kiăng ƀing ta ƀuh mơ̆ng anai. Sa čô anăn dơ̆ng, anăn ñu Ingersoll. Amăng čar Mi tơdang ƀing ta ră nao kơ anăn Ingersoll anai, arăng thâo mơtam yơh, ñu jing sa čô mơnuih rơgơi biă mă amăng čar Mi. Pô anai ăt sa čô mơnuih pơkơdơ̆ng glaĭ Ơi Adai, pơkơdơ̆ng glaĭ boh hiăp Ơi Adai. Kiăng ƀing ta kơčăng hơdơr tơlơi anai đôč. Ră nao kơ pô vô thần amăng čar Mi, anŭn jing Ingersoll. Pô ƀing ta hmâo hmư̆ anăn anai, ñu pơkơdơ̆ng Ơi Adai lu biă mă. Ñu hmâo čih giŏng sa sŏp hră kiăng kơ pơkơdơ̆ng glaĭ kơ tơlơi đaŏ ƀing ta. Hlâo kơ ñu in giŏng sa pŏk hră anŭn, ñu kiăng kơ gửi tặng kơ sa čô neh ñu, anăn ñu Sara. Ñu hmâo čih ghi chú amăng hră ñu. Yua kơ pô anai ñu nể biă mă neh ñu. Neh ñu jing sa čô mơnuih khăp biă mă Ơi Adai. Amăng tơlơi hơdip ñu nanao pơhaih anăn Khua Yang Yêsu. Pô anai ñu čih ghi chú amăng hră anŭn, ñu čih tui anai. Ñu laĭ, kâo đọc nguyên văn amăng tơlơi hiăp Yuan. Nếu tất cả Cơ Đốc nhân sống và bày tỏ Chúa qua lời nói và hành động như dì Sarah, thì có lẽ con không viết cuốn sách này rồi. Tơdah amăng abih bang ƀing djru đaŏ hơdip pơrơđah kơnuih ñu, găn mơ̆ng tơlơi hiăp ñu, bruă ngă ñu hrup hăng neh kâo anai. Năng ai ñu kâo ƀu hmâo čih ôh sa sŏp hră anai. Sa rai ta ƀuh sa tơlơi hiăp yom ƀĭ. Neh ñu anai, anăn ñu Sara anai, sa kơnuih hiam biă mă, hơdip nanao pơhaih anăn Khua Yang Yêsu. Truh kơ dưi ngă thuyết phục kơ sa čô mơnuih vô thần. Hlâo kơ ñu in, hlâo kơ ñu kiăng kơ mơit neh ñu, khŏm čih tơlơi tơlơi gih ču anŭn, kiăng laĭ pơala kơ tơlơi hiăp rơkâo tơlơi pap ñai. Anŭn jing ta ră nao kơ mrô sa, ta nao kơ mrô dua. Hơngah Khua Yang. Amăng črăn 33 hmâo čih tui anai: Samơ̆ hlơi pô hơngah Kâo ƀơi anăp ƀing mơnuih, kar kaĭ mơ̆n, Kâo či hơngah pô anŭn ƀơi anăp Ama Kâo amăng adai. Tơ̆ng krah kơ ană mơnuih lŏn tơnah anai, tơdang ƀing ta laĭ: Kâo ƀu thâo ôh Khua Yang Yêsu. Kâo ƀu đaŏ ôh Ñu jing Ană Ơi Adai. Kâo ƀu đaŏ ôh Ñu jing Pô Pơklaih. Ƀing ta, Khua Yang Yêsu či hơngah lui ƀing ta ƀơi anăp Ơi Adai Ama amăng plei hiam Ơi Adai kar kaĭ mơ̆n. Ƀing mơnuih Pharisi ñu laĭ hăng Khua Yang Yêsu tui anai. Sang rai ta hmư̆. Amăng hră Yôhan črăn 9, jơlan 29 hmâo čih tui anai: Ƀing gơmơi thâo Ơi Adai hmâo pơhiăp laih hăng Môis. Samơ̆ kơ pô anai gơmơi ƀu thâo ôh mơ̆ng pă ñu tơbiă rai. Ƀing Pharisi laĭ Khua Yang Yêsu: Samơ̆ gơmơi ƀu thâo ôh mơ̆ng pă ñu tơbiă rai. Ƀing mơnuih Pharisi anai, amăng hrơi Khua Yang Yêsu phat kơđi, Khua Yang Yêsu či hơngah lui ƀing gơñu ƀơi anăp Ơi Adai Ama, hăng ƀơi anăp ling jang Ơi Adai kar kaĭ mơ̆n. Khua Yang Yêsu laĭ pă: Ƀing mơnuih anai, Kâo ăt ƀu thâo ôh gơñu jing ƀing mơnuih tơbiă rai mơ̆ng pă. Ƀing mơnuih Pharisi ƀu hmâo laih ôh puh đuaĭ ñu amăng sang mơyang Ơi Adai. Gơñu mơak yua kơ tơlơi anŭn. Samơ̆ amăng sa hrơi tơdơi, amăng dêh čar pơtao Ơi Adai adih, ƀing mơnuih Pharisi anai, gơñu jing ƀing mơnuih arăng puh đuaĭ ñu. 2 Timôthê črăn 2, črăn 12, ơi Pôl khăng đĭ tui anai: Tơdah ƀing ta hơngah lui ñu, ñu ăt či hơngah lui ƀing ta mơ̆n. Ơi Adai Ană laĭ hăng Ơi Adai Ama: Pô anai hơngah lui Kâo jing Ană Ơi Adai. Khua Yang Yêsu tuyên bố tui anŭn. Pô anai ƀu djơ̆ Ană Ơi Adai ôh. Ƀơi anăp ling jang Ơi Adai, ƀơi anăp Ơi Adai. Kâo hmâo sa čô gơyut. Pô anai ñu rơgơi biă mă. Ñu hơdip amăng anih anŏ tơlơi tơnap tap ƀun rin. Ƀing kơnuk kơna hmâo lăng ƀuh ñu jing hmâo trình độ biă, rơgơi amăng tơlơi mă bruă ñu. Anŭn yơh hmâo sa hrơi gơñu rai bưp hăng pơhiăp thâo. Ñu laĭ: Ơ sang anŏ ih, gơmơi ƀuh ih jing sa čô mơnuih hmâo trình độ biă. Gơmơi kiăng kơ ih mă bruă amăng cơ quan anŭn. Kâo ƀu kiăng ră bruă hơget ôh. Brơi ih ngă hồ sơ bĕ. Gơmơi či giới thiệu brơi ih kơ bruă ngă dŏ amăng anih anŭn. Hmâo jên. Tơl pô anai ngă giŏng hră mơar, dơ̆ng nao nộp hồ sơ, gơñu đŏk, đŏk. Truh kơ mục tôn giáo, ƀing anŭn laĭ kơ pô anai. Ñu laĭ: Gơmơi thâo ih sa čô mơnuih đaŏ. Samơ̆ gơmơi kiăng kơ pơđur ih tui anai. Amăng mục tôn giáo anŭn, ih čih bĕ tôn giáo không. Čih bĕ tôn giáo không. Kiăng kơ bruă ngă ih amuñ biă. Kiăng kơ arăng tŭ ư ih amuñ biă. Tơdang kâo ră găn kơ tơlơi anai, năng ai ñu djơ̆ amăng lu tơ̆ng krah kơ rĭm čô ƀing ta. Samơ̆ pô anai laĭ glaĭ hiư̆m pă? Ñu laĭ: Ơ ding kơna Ơi Adai, kâo bơni Ơi Adai biă mă. Kâo hmâo pơhaih Khua Yang Yêsu găn kơ kâo laĭ glaĭ kơ ƀing mơnuih kiăng kơ mă bruă anŭn. Tôn giáo kâo vấn đề amăng anŭn Tin Lành. Kâo ƀu hmâo čih tôn giáo không ôh. Hmâo bruă tŭ, ƀu hmâo bruă tŭ. Samơ̆ ƀuh glaĭ tơlơi hơdip dua kơ bơnai ñu, Ơi Adai brơi tơlơi mơyun yôm phăn biă mă. Kâo tơña kơ tơ̆ng krah sang Ơi Adai ƀing ta anai. Ƀing ta lăng glaĭ thẻ căn cước ƀing ta, ƀôdah chứng minh nhân dân ƀing ta. Ƀơi mục tôn giáo anŭn, ră anai, tôn giáo Tin Lành, ƀôdah tôn giáo không? Kâo tơña sĭt kơ ƀing ta. Kâo khĭn laĭ, tơdang ƀing ta kiăng kơ hmâo bruă đôč, kiăng kơ dưi mŭt đảng đôč, huĭ kơ arăng sa thải ta, huĭ kơ arăng ƀu kiăng yua ta, čih amăng tờ khai lý lịch ta anŭn, tôn giáo không, tức là ƀing ta hơngah lui Khua Yang Yêsu laih. Tơlơi anai hmâo lu kơ ƀing jing nai pơtô. Kâo hmư̆ lu biă mă. Kâo pơčưt gơmơi tih, kâo brơi kâo lăng thử năng thẻ căn cước ih. Ƀơi mơ̆ng tôn giáo không, kâo laĭ yua hơget ih ngă. Ñu laĭ, ta ngă anai anŭn, pran jua ta hmâo Ơi Adai huai ôh tah. Samơ̆ amăng thẻ anai, kiăng kơ bruă ta ñu huai ảnh hưởng ôh. Kâo tơña ƀing ta, ta hiăp tơlơi anŭn găl ƀĭ, djơ̆ ƀĭ. Ta hơngah lui, ta ƀu khĭn ôh pơhaih Khua Yang Yêsu tơ̆ng krah kơ yang yô ƀing mơnuih pơkŏn, hrup hăng boh hiăp Ơi Adai laĭ anai. Klih yua kơ hmâo bruă đôč. Klih yua kiăng kơ ih dưi ngă chức vụ anai chức vụ adih đôč. Ih rơngiă Ơi Adai laih. Amăng tơlơi hơngah lui anai, hmâo dua ta ƀing ta kiăng ră. Ƀu đaŏ boh hiăp Khua Yang, či ba ƀing ta hơngah lui Khua Yang ƀing ta. Ƀu đaŏ kơ boh hiăp Khua Yang, či ba ƀing ta truh kơ tơlơi ƀing ta hơngah lui Khua Yang ƀing ta. Brơi ƀing ta thâo krăn kơ tơlơi anai. Khua Yang Yêsu laĭ, amăng hră Mathiơ črăn 26, črăn 31 hiư̆m pă: Mlam anai, abih bang ƀing gih či lui raih Kâo. Ƀing ta hmư̆ anai. Ơi Pêtrôs laĭ glaĭ Khua Yang Yêsu hiư̆m pă? Ơi Pêtrôs ƀu đaŏ ôh boh hiăp anŭn jing boh hiăp Khua Yang Yêsu. Ơi Pêtrôs laĭ glaĭ hiư̆m pă? Wơ̆t dah abih bang či čơlah hĭ yua kơ Ih, kâo ƀu či čơlah lui Ih ôh. Khua Yang Yêsu hiăp abih bang ƀing gơñu: Mlam anai, abih bang ƀing gih či čơlah đuaĭ mơ̆ng Kâo. Ơi Pêtrôs ƀu ngă ôh, ƀu đaŏ ôh boh hiăp anŭn jing boh hiăp Ơi Adai. Tơdang amăng mông anŭn, Khua Yang Yêsu laĭ mlam anai lu mơnuih či čơlah đuaĭ mơ̆ng Kâo. Samơ̆ tơdang laĭ Pêtrôs laĭ glaĭ: Ơ Khua Yang, djơ̆ biă mă. Tơlơi hiăp Ih jing tơlơi hiăp tơpă, tơlơi hiăp Ih jing tơlơi hiăp djơ̆. Kâo sĭt či čơlah đuaĭ mơ̆ng Ih, kâo sĭt či hơngah lui Ih, kơnang Ih djru kâo. Năng ai amăng anŭn tơlơi pap Khua Yang Yêsu dŏ hrŏm hơbĭt hăng ơi Pêtrôs. Ơi Pêtrôs laĭ hiư̆m pă? Ƀu djơ̆ tui anŭn ôh kâo. Kâo phara kơ ƀing mơnuih adih. Wơ̆t dah gơñu čơlah đuaĭ mơ̆ng Ih, hăng jăn kâo či đuaĭ tui Ih. Hnal tuč jing hiư̆m pă? Ơi Pêtrôs hơngah lui Khua Yang Yêsu klâo wơ̆t. Sa rai ƀing ta kiăng kơ hơdơr điều cơ bản tui anai. Ƀu đaŏ kơ boh hiăp Khua Yang Yêsu, ƀrư̆ ƀrư̆ či ba ƀing ta nao amăng tơlơi dŭ wăt. Ba ƀing ta truh kơ bruă ƀing ta hơngah lui Khua Yang ƀing ta. Tal dua. Amăng anai mơ̆n kâo kiăng ră kơ ƀing ta. Kâo hling hlang sa čô ƀing đaŏ tui hăng kâo thâo. Pô anai hmâo iâu laĭ tŭ mă anăn Khua Yang Yêsu ngă khua tơlơi hơdip laih. Đaŏ Khua Yang Yêsu jing Ơi Adai laih. Samơ̆ dŏ sa bruă pô anai ƀu kiăng ngă anŭn jing mă ƀaptem. Pô anai laĭ hiư̆m pă? Đaŏ Khua Yang Yêsu tŭm laih, ñŏng hơget mă ƀaptem dơ̆ng. Bơ pô klĕ anŭn pơ̆ng ƀơi kyâo bơrkal hrŏm hơbĭt Khua Yang Yêsu, Khua Yang Yêsu ăt brơi ñu mŭt amăng plei hiam mơ̆n. Ƀing ta anai ăt kar kaĭ mơ̆n, huĭ ñŏng ôh mă ƀaptem. Pô anai hmâo hơngah lui laih boh pơhiăp Khua Yang Yêsu. Pô anai ƀu thâo krăn ôh pô hoạn quan Êthiôpi đaŏ kơ Khua Yang Yêsu giŏng hiư̆m pă. Rơkâo kiăng kơ mă baptem brơi ñu, yua kơ ƀơi anăp ñu hmâo ia. Samơ̆ pô anai hiư̆m pă, nhất định ƀu kiăng kơ mă baptem ôh. Kâo đaŏ kơ Khua Yang Yêsu, kâo ƀu či mă baptem dơ̆ng tah. Anŭn jing ta hơngah lui boh hiăp Khua Yang. Hơngah lui Khua Yang, hlâo adih ƀing ta či čơlah đuaĭ mơ̆ng Khua Yang ƀing ta đôč. Djơ̆ tui anŭn biă mă. Hnal tuč ñu pô anai hiư̆m pă, lui Ơi Adai. Tơnah kơ mrô dua, hơngah Khua Yang tơdang ƀing ta tui tơlơi đaŏ phara, iâu theo tà giáo. Tui tơlơi phara, ƀing ta hơngah lui Khua Yang Yêsu jing Ơi Adai. Hơngah lui Khua Yang Yêsu ƀu djơ̆ jing pô pơklaih ƀing ta ôh. Hơngah lui Khua Yang Yêsu ƀu djơ̆ jing mơnuih hmâo tơkeng rai kơ mơ̆ng sa čô đah kơmơi ka ƀu hmâo rơkơi ôh. Hơngah Khua Yang Yêsu jing ƀing ta hơngah lui tơlơi tơnap tap, tơlơi djai, tơlơi Khua Yang Yêsu đĭ glaĭ pơ adai, ƀôdah tơlơi Khua Yang Yêsu či trŭn rai tal dua dơ̆ng. Ƀing ta ƀu đaŏ samơ̆ ta tơlơi hơget ôh mơ̆ng anŭn. 2 Pêtrôs črăn 2 črăn 1 hmâo laĭ tui anai: Samơ̆ kar kaĭ mơ̆n, hmâo laih lu ƀing pô laĭ lui hlâo ƀlŏr amăng ană plơi pla. Laih anŭn ăt či hmâo mơ̆n ƀing pô pơtô ƀlŏr amăng ƀing gih. Hăng tơlơi hơgŏm ñu či pơtô khul mơta tơlơi đaŏ soh ba tơlơi răm rai. Laih anŭn hơngah lui Khua Yang pô hmâo song mă ƀing gơñu. Gơñu či tŭ mă tañ tơlơi pơrai. Tui tơlơi phara, ƀing ta či rơngiă tơlơi hơdip ƀing ta. Luk črăn 12 črăn 9: Hlơi pô hơngah Kâo ƀơi anăp mơnuih, Kâo či hơngah ñu ƀơi anăp ƀing ling jang Ơi Adai. Amăng hrơi phat kơđi, Ană Mơnuih či pơkiaŏ nao ƀing ling jang. Laih anŭn gơñu či duñ hĭ abih bang ƀing soh. Laih anŭn ƀing ngă tơlơi sat mơ̆ng dêh čar pơtao ñu. Laih anŭn glŏm hĭ ñu amăng pur tơpui prŏng. Ƀơi anih anŭn či hmâo tơlơi čŏk hia hăng tơlơi kĕ tơgơi. Mathiơ črăn 13, črăn 41, 42. Sa hrơi mơta kiăng kơ thâo rơđah. Kâo hmâo laĭ laih, ling jang Ơi Adai jing ƀing hmâo trách nhiệm pơkah pha mơnuih tơpă hăng mơnuih hơdip amăng tơlơi soh. Mơnuih hmâo pơhaih anăn Khua Yêsu, hmâo tŭ mă anăn Khua Yêsu, hăng ƀing mơnuih hơngah Khua Yang Yêsu, laih anŭn pơkơdơ̆ng glaĭ Khua Yang Yêsu. Hlơi đaŏ kơ Khua Yang Yêsu, pơhaih Khua Yang Yêsu, Khua Yang Yêsu či pơhaih pô anŭn ƀơi anăp ling jang Ơi Adai, ƀơi anăp Ơi Adai Ama. Anai yơh jing tơlơi ƀing ta hrăm amăng yam mơguah anai hmâo dua mơta. Hlâo ƀing ta jưh, kâo kiăng kơ ƀing ta đŏk glaĭ hrăm hơbĭt kâo, amăng akŏ jơlan phŭn ƀing ta hmâo čih ƀơi anăp ta, ƀing ta đŏk sa wơ̆t. Hrăm hơbĭt ƀing ta đŏk. Tui anŭn, hlơi pô pơhaih tơlơi ñu đaŏ kơ Kâo ƀơi anăp mơnuih, kar kaĭ mơ̆n, Kâo či pơhaih pô anŭn ƀơi anăp Ama Kâo amăng adai mơ̆n. Samơ̆ hlơi pô hơngah Kâo ƀơi anăp ƀing mơnuih, kar kaĭ mơ̆n, Kâo či hơngah pô anŭn ƀơi anăp Ama Kâo amăng adai. Amen.